Kurian itu hatta tiguarido minggu tasadarion kantate nomor lapatan endeo kamuma di Jahoba ede baru atong hita akana pinarhamau li debata beta mahita mangendehon ede nei baru di Jahoba mar surak-surak mahita mangolopon Jahoba tapangiar maswarata marolopolop jala maredde mahita tapuji majahoba marakub arbab mardongan arbab dohot suara ni ede marolopolop mahita di joloni raja Jahoba mardongan sarune dohot suara ni sakka mardoromma laut rodi isina Purtibion rodi pangisinay martopap-topap maakabatang aek rap marolopolok maakadolok ay nunga ro ibana law manguhum tanon uhumon nama Purtibion marhite-hite hatigoran dohot akabangso marhite-hite hasitongan atong hamu nahinaholongan beta mahita marsobba law mamuji dohot pasangapon tuhatta nagog halongangani ro mahita mangadop tujolona akana masihol marnida halongangan na pinatupana maredde mahita sian bukede nomor 14 ay sada dohot onom Jehovah tuntun bangsa orang siloam enai perdentan bangsa orang siloam berjube marende kude abuti tukata debata kahobani marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni toddi parbadia na tumupa langit dohot tanoon amin endeho kamu madi Jahoba edenay baru ay nunga di pabay ni bana akahalongangan nunga di pabotohon Jahoba hatuon na nunga di papataribana hatigoran na di adopan ni akas pelebegu nunga ditupahi tangan samunna na bajai ibana haleluya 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 martang yang mahita ale Tuhan Yesus Kristus hodo panodang na sitong na manodang iganup jolma na di Purtibion sodak ko mabohim tuhami jala parbadiay marohanami asa hutadahami dalan hanguluan marhite siani say rajay mahami asa unang manibilhami sian dalan na sitongi ale Tuhan Jahoba patoktong marohanami marhapresyaun tuho marhite-hite todi parbadia amin maredde mahita san buku ede nomor 565 ayat sada
Pati ni debata di minggu tasadarion jenet sian sada Petrus bidu 2 ayat 10 pitu. Marhapatunon mahamu tu sasude haholongi ma akadongan habiari ma debata pasangap maraja atong rap mangido mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patimi. Amin. Mared de mahita sa buku ede nomor 432 ayat sada. Tatopo tima dosa tanagodangi tapauduk marhata martang yang mahita. Ali debata Jehovah debata na patupa akka halongangan. Debata na patupa haluaon dohot hasitongan di adopan yaka bangso. Na manguhumi portibion maritehite hasitongan dohot hatigoran. Na pungudo hamin waeng di jolom martangiang tuho. Dada mga saon hatigoran nami, na mga saon asini roham na godang ido. Saya si maroham di tangiang nami. Dohot ele-ele nami. Ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ali Tuhan debata napatupa hasitongan do hatigoran di idahodo parsorion ni bangso nami nang sandok pertibion ala ni mara COVID 19. Alai Tuhan di tonga-tonga nami ala ni mara ala ni COVID 19 say adong dope hakorason ala ni porang di 3 negara di pertibion. Ala ni asi maroham dihami nang dinasida na mga dopi parporangan ni godang nagabe marsikor jala marukil tarlumubi maradopon dana do akka parupuan say pasada manasida asa daw paporangon ni lehon dabe na syakoy asa jupalas ni roha itong atongan ni parukilon ala ni COVID 10 siyaon. Ali Tuhan debata napatupa hasitongan dohot hatigoran di tonga-tonga ni mara ala ni COVID 19 boy dolam godang akka parukilon nalam doras jalak koras alai didok naposom Apostol Paulus do asa maras ni roha hami dohot akka na maras ni roha jala tangis hami rap dohot akka na tangis alani dang boy hami holan manarihon diri nami sendiri ikon takas do mapanarihon di akadongan lumobi ma di na mga dopi hamolon dohot parukilon sinuaingon patupa madihami rohana takas masyatoan di nasa parsurion di dongan
Naing malam takas rohana masitukolan dohot masitupahan asa unang adong na madele. Unang adong na talu di bahen parukilon ala ni mara COVID-10 siaon. Ali Tuhan debata napatupah sitongan dood ati goran. Tutudo ikon adopan nami ragam ni sitaonon ala makaprosai Kristus Yesus. Ala ni unang paluas hami gale jala talu binani aka parukilon do sitaonon tablu bima di masa ni pandemi COVID-10. Alai natoktong gomos maniop hasitongan di hatam. Songon Tuhan Yesus na manaluhon pangunjunan ni sibolisi di hangalongonani. Mapurus do sibolisi siyan jolona. Porsia do hami marujung do akastonon jala dang tagamon loasommu akasitonon ni terus manusai ngulunami. Pargogoy mahami asa marbengit ni roha di na masa akasitononon. Unang talu hami tung surape mace pursuk jala posa kuhilahami alai na marujung doi patupomu asa mar hasonangan jala seniroha di ujungna ale Tuhan asi maroham dihami ale Tuhan debata pergogo naso hatudolan jala ama para siroha dang lomoroham midah hamatian ni pardosa mula manyan parjahati tumadikko dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani i ubahen dipangido hami say sudati maturuturum asa unang mangonai betu hami say sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asin ni roham. Say pargogoy mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga debata taringo Tuhan sesani dosata. Songonon dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan aloja jalana sorat hupasonang pehamu. Buat hamu maaugaku tuhamu. Guru kamu masyan au. Ay nalabok doau jalana seret maroha. Asa dapotan hasonangan tudimuna. Ay nalabok do augaku jalan yang do dohot nahu paporsaton. Hasangapom madebata nadigijang. Amin. Marede mahita san ede nomor 615 ayat 2.
Hatan debata nagabe tupu epistel di minggu tasadarion imasian 5 Musa bidutul pulsada ayat 14 sahat 22 tajahama marsikat sarin dungiro mahatani Jahoba tu si Musa idama nunga jupang ne ajalmu namate maho atong jo masih Joshua jala jongjong mahamu di bagasan udung-udung parluhutani asa martona au tu ibana jadi lau masih Musa rap dohot si Joshua jala jongjong nasida di bagasan udung-udung parluhutani dungi Roma hatani Jahoba tu si Musa idama na lao modo maanggoho gabe top dohot aka opum hehe maho yanggo bangsoon jala permainan manghutun tuaka debata sileban di tonga-tonga ni tano si bongotan nai jala tadi kona sida do anggo au jala osyanda do pada naung hubaini tu nasida alai anggoau toktong do pada oku situtu buhiku di ari nasasadai ala saluhud hajahaton nabi nahennai ala naung marbalik nasida tuakka debata sileban ia dung sahat nasida hubuan masuk tu tano nang huarihon hian tu opuna tano habaroni susu do situak ni loba jadi dung mangan nasida jala busuran maradu mok-mok marbalik manasida tuaka debata sileban jala marsobba tu si alai tu isanna ma anggoau jala osanna padanna hubaheni jadi jadi di suratun si Musa ma edeon dinasadari jala dia jarhodui tuhala Israel ima sahatna martua doakan atu mangun hatan debata jala na upeopsa amin mari demahita san ede nomor 450 ayat sada sagoari goani tuhata Yesu ido na ubumi goa
goarni tuhaki holan ido endeki goarni Yesus ki do pamalum rohaki. Taha tindakon maha persotei songonah tindakon idong atta saha persau di sandok pertibion rab ma hitamandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona satu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak debata Jahoba na sasadai iman tubuhon si Maria na gabe-gabean santod di perbadia andorang sohabuhan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman silatus na mati terpajal di bana di hau pinarsilang na tua tubang turu dungi tanom na mulak mangulu dari patuluhon na manaik tu surgo lau hudu tu syamun debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sok tanoon manghumi halat na manguldo na mate au persea ditod di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan la Kristen akan na badia do da sesani dosa do diatai na mandok mulak mangulu sogot daing ni halat naung mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Shalom, warta jemaat Minggu 10 Mei tahun 2020 yang tidak kami baca agar kita baca di rumah masing-masing. Yang pertama, nama minggu, Minggu Kantate atau Endehon Hamuma di Jahoba Ende Nai Baru. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan, tertulis dalam Mazmur 98 ayat 1 dengan topik mengendehon haluaun nasian Tuhani atau menyaksikan keselamatan dari Tuhan. Yang kedua, ibadah kebaktian Minggu Keluarga. Sehubungan dengan pandemi virus corona, gereja kita HKBP Serang, Resort Serang menghimbau kepada seluruh majelis dan jemaat supaya tetap melaksanakan ibadah kebaktian atau parmingguan keluarga di rumah kita masing-masing. Dan acara ibadah disediakan melalui media YouTube atau WhatsApp. Pada acara tersebut telah disediakan kolom persembahan keluarga untuk dapat diwartakan pada setiap minggu berikutnya. Persembahan tersebut dapat diserahkan melalui majelis atau situa sektor atau ditransfer ke rekening huria seperti yang ada tertulis di warta ini. Ketiga, kebaktian keluarga. Sebagai pengganti kebaktian atau pertangyangan sektor yang kita laksanakan setiap bulannya sehubungan dengan pandemi COVID-19, maka dengan ini dihimbau kepada seluruh majelis dan seluruh warga jemaat supaya melaksanakan ibadah kebaktian keluarga di rumah kita masing-masing pada setiap hari Kamis malam. Acara ibadah yang kita pakai dikirim melalui media yaitu WhatsApp atau grup setiap sektor. Yang kesembilan, Hari Kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Hari Kamis tanggal 21 Mei 2020, Pesta Hari Kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Gereja kita akan melaksanakan kebaktian masuk pukul 10.15 WIB di lantai 2 bagi yang akan melaksanakan menyaksikan iman atau makatidakon haporsiaon dan orang tua wali masing-masing. Ke-10, statistik atau harwason. Yang pertama, menyaksikan iman atau makatidakon haporsiaon khusus pada hari Kamis tanggal 21 Mei tahun 2020 di peringatan Hari Kenaikan Tuhan Yesus Kristus akan dilaksanakan acara menyaksikan iman atau makatidakon haporsiaon khusus
bagi pemuda-pemudi yang sudah dewasa. Acara dilaksanakan di Gereja HKBP Serang, masuk pukul 10.15 WIB. Kepada yang akan menyaksikan imam dan orang tua atau wali supaya menghadiri ibadah tersebut. Warta pemberkatan pernikahan. Warta pertama, akan dilaksanakan pemberkatan nikah bagi calon mempelai laki-laki bernama Pande Hasiholan Sinaga, putra dari Bapak Robert Sinaga, Ibu Andriani Panggabean. Alamat Banjarbuntul, Desa Pasurnapitu, Kecamatan Siatas Barita, Tapanuli Utara. Jemaat HKBP Pasurnapitu, Resort Pasurnapitu, Distrik 2 Silindung. Dengan calon mempelai perempuan nama Lamtiar Boru Purba, putri dari Bapak Apendi Purba, Ibu Rusmaya Boru Simamora. Alamat Sisordak, Tapanuli Utara. Jemaat HKBP Sisordak, Resort Simamora, Distrik 16 Humbang Habisaran. Acara pemberkatan pernikahan pada hari Rabu tanggal 20 Mei 2020 masuk jam 10.15 WIB di HKBP Serang, Resort Serang, Distrik 21 Banten. Kiranya Tuhan senantiasa mengabulkan dan memberkati rencana perkawinan mereka. Yang ke-12, Panitia Posko Peduli COVID-19 di HKBP Serang. Sehubungan dengan pandemi COVID-19, gereja kita melalui Panitia Posko Peduli COVID-19 di HKBP Serang mengharapkan partisipasi yang melibatkan jemaat dari sektor 1 sampai 19. Demikian juga Naposo Bulung sebagai donatur atau penyumbang kepada panitia untuk dapat disalurkan terhadap warga jemaat HKBP Serang dan masyarakat di sekitar lingkungan gereja yang membutuhkan akibat dampak COVID-19. Sumbangan dapat diberikan berupa sembako seperti beras, mie instan, gula, minyak. Sumbangan atau donatur berupa uang cash atau ditransfer ke panitia seperti tertulis dalam warta ini. Ke-13, persembahan ibadah kebaktian minggu atau pertangyangan keluarga, persembahan bulanan dan persembahan diakonia. Melihat keadaan keuangan gereja kita sampai minggu ini, melalui warta jemaat ini dihimbau kepada seluruh jemaat dan majelis supaya berkenaan menyerahkan persembahan ibadah kebaktian minggu atau pertangyangan keluarga yang kita laksanakan di rumah kita masing-masing. Demikian juga tanggung jawab kehuria melalui persembahan bulanan dan persembahan diakonia. Kiranya Tuhan selalu memberkati semua jemaatnya dalam kehidupan kesehariannya. Mari memberikan yang terbaik bagi Tuhan melalui gerejanya. Ke-14, warta keuangan yang dapat kita baca di warta jemaat ini yang telah di-share oleh situa sektor masing-masing. Pelayan penuh waktu dan majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi warta jemaat, bagi warga jemaat yang berulang tahun kelahiran dan berulang tahun pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih bagi jemaat yang melaksanakan ibadah minggu hari ini. Bagi warga jemaat yang sakit, Tuhan memberikan kesembuhan. Bagi jemaat yang berduka, Tuhan memberikan penghiburan. Bagi jemaat yang bersukacita, Tuhan memberkati agar bersukacita dalam Tuhan dan mengucap syukur dalam segala hal. Amin. Demikian warga jemaat ini, Tuhan memberkati setiap pelayanan dan keuangan yang masuk pada minggu ini demi kemuliaan bagi Tuhan dan sukacita bagi jemaatnya. Amin. Mari demahita sian buku Ede nomor 435 ayat 3. Jesus saat koluki saleleni lelenai tak dohotau ende hona ende kuna imbaruda sonani titi
tunjukkan Yesus tu hati, pembina mengajaria, dan marlas di roha, sonami kiki, tunjukkan Yesus tu hati. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti akka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Shalom ma dihita saluhutna. Turpuk jamita dihita di bagasan minggutta sadarion, ima minggu kantate, diturpukon di buku pangkapon biddu 12 mamukasian ayat 10 sahat tu ayat 12 songonon ma didok diturpuki dungi ubegema suara nagugu di benua gijang nama dok nunga sahat nuaeng haluaun dohot haguguun, dohot harajaon ni debatatta, dohot hamuliaon ni Kristusna, ay nunga di pabali pangasungi, na mangasungi akka haanggita, arian dohot borngin di jolo ni debata. Nunga ditaluhon nasida ibana, hinorhon ni mudar ni biru-birui, dohot hinorhon ni hata, na hina tiddakon nasida dang di parhamau nasida hosa nasida rasi rasa mate di baheni marlas ni roha mahamu akka banua gijang dohot pangisina marjea matanui dohot laut ay nung natuat si bolisi tuhamu marimas si tutu ay diboto otik nama tikina ido sahat ni turpuki amuna akka dongan sahapur seaon di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus sahalak si botar mata imahalak Jerman yado maddok songonon iya bangso Batak termasuk sada bangso Pareddedo ay mareddedo akka ida uju marsuan dohot marbabo di hauma mareddedo akka ama uju marsatur di lapotuak mareddedo akka panopang nibus uju marbus nasida di sada perdalanan namatsay dau mareddedo nang tukang jahit huhut ditikki majaiti akka baju mangnang akka abiti. Jadi bangso Pareddedo ianggo bangso Bataki. Songonima paddo ni nasida taringot tu Pareddeon ni halak Batak. Alay nakkolan na maredde. Nang namakarang manang menciptahon lagu pe nagirgirdo ng halak Batak. Holad di ida sada tao mamitor muncul do edde o tau toba nauli di ida batang aek mamitor tubu do edde aek sarulla tu dia holao o aek si buddong nauli di ida sadarura mamitor tercipta do lagu rura silidung nauli tabotodo na sumangoli guru nahum situmorang ale mampu do ibana menciptakan sadalagu anak kokido hamoraun diahu ima kemampuan ni halak Batak na makarang manang menciptakan lagu taida do nang dipertiket na sinuaingon di na mangadopi virus corona manang COVID-10 siyaw kita godang do bermunculan manang godando na makarang akka edde na ibaru ima edde taringot tu virus corona
Jalalos di bagasan minggutta sadaruope marguardo minggu kantate. Namar lapatan eddehon hamuma di jahuba edde naibaru. Di situasi ni wabah pandemi COVID-10 sia na taado pinuaeng na berdampak tu sude panggulmiton ni ngolutta ditogihon minggu taod bepehita asamaredde ima mangeddehon edde naibaru di jahuba dohonot tadora tarhonado pe mangeddehon edde naibaru di situasi najor buton tarbahed dope mangalului edenay baru manang menciptakan edenay baru imara natubu di bagasan pikiratta hamuak kadongan saha porseaon edenay baru nanang sedehonotta ima songon nanidok ni topik minggutta sadarion mangedehon haluaon nasian Tuhani ima edenay baru dihita buasa disuruh hita maredde di bagasan minggutta sadarion jala ikon eddenay baru muse ahado huroha eddenay barui eddenay baru ima mangeddehon haluaon nasian Tuhani na parjolo alanung nasaha tuhita haluaon nasian Tuhani hamuak kadongan saha porseaon molotuppe boha-bohaon rohatta mangadupi namasa di partikyatta sinuaingon hape yang gusa sitong na ganut zaman manang ganut partikian say adongdo namasa diadupi akkana porseai ditikki di surat Apostel Yohanes lukku pagukkaponon hala Kristen hati-hai mangadupi pangalileyon sitaonon manang penderitaan matsay porsukdo naniyahap ni nasida ditakup donasida diparsidakkon ditutung jala pola di bain nasida gabe umur ala ni haporseon na dituatta Yesus Kristus dilaga manang diadu donasida dohot binatang buas manang binatang panoro pola doadong na gabe matsuadahon Tuhan Yesus manang murtad ala daktahan nasida di haporsuhon na niadupan ni nasida ditutung Kaisar Nero do kota Roma jala ditudu do hala Kristen na manutungi gabe lampor sukma si taononi di ahap nasida ditakup Kaisar Diokletianus do Apostel Yohanes jala dibuang may bana tu Pulau Patmos disima masa pangukaponon tu ibana jala disuraton may laho pahotton rohani akana porsea na mangadupi si taononi uporsuk bepera na niadupan ni hala Kristen hati-hai sian na taadupin wain ay 250 tahun manasida mangadupi si taonon manang penderitaan 2,5 abad alayalan itubu ni haporsion nasida jalahot ni pakirimon manang pengharapan ni nasida nunga di ida nasida hamonangani nunga di tatap nasida naung rap nasida dohot akkana porseai makka monakon paru kilo ni nunga di bege nasida di haporsiaw ni nasida suara nagugu ni akkana naung monangi ima edden ni akkana porseai nama doktu nasida nunga sahat nuaeng haluaon dohot haguguon dohot harajaon ni debatatta dohot hamuliaon ni Kristus na nakpe di bagasan haporsuhon dohot pangaleleyod do penasida alay nunga di ida jala di bege nasida hamonangan nasian Kristusi naniadupan ni nasidai sada proses nama ima proses hamonangan ni nasida hamuak kadongan saha porseaon suang-songonido nang di situasi tanwae nak pedang dope marujung wabah COVID-19 on alay songon halak na tubu marhapor siyaon dohot nahot marpakirimon kay dehon ma dingolutta pabuan na uksahat tuhita haluaw ni nung nasahat tuhita hamonangan na siyan Kristus Jesus tuhatay jala sedang berproses manwaeng hamonangat tay ima na mangodjar kita
mangedehon edde nai baru di Jahoba ima edde hamonangan nasian tuhattai. Napaduahon padidangyotta doi di ngolutta. Nape porsuk pangaleleoni diadopi akan porseai di hati-hai aledang mundur nasida laho makatidakon tuhatta Yesus Kristusi. Di hati dakon nasida do pabua naholan mudar ni tuhatta Yesus Kristusido nama nobus nama muri jalama kokkop nasida. Jalalos mudar ni tuhatta ima muse namar gugoyhon nasida ubahen naboy ditaluhon nasida akaha porsuhon dohot paru kilo ni. Hamuak kadongan saha porseaon laos songonido nang dipartikyat ta sinuaing. Nakpeta adopi wabah virus koronaon manang COVID-10 siaon. Nagabe ikon patupaut tama social distancing dohot physical distancing jala ikon mian kita dijabu manang stay at home songod dalat tamang gotap mata rantai wabah virus koronai. Ibadah permingguan dohot pertangyangan pe ikon morot sian gereja tu ganup bagas tadi ikon patupaut tado akamang dohot hamuak kainang ibadah manang pertangyangan ni ay ido dalat tamar panidangion manang bersaksi di ngolut tahun pabuan naung ditubus diburi dihokop mudar ni tuhatta Yesus Kristus hita jalalos mudar ni tuhatta ima mudar ni biru-biru ni debata namar gogoy hok kita laho marpanidangi dohot makamonakon para loatta di partikyata sinuaingon napatuluhon otik nama tikina sahat hamonangani di jauh dua kena porsea di hati-hai tidak mengadupi haporsuhon dohot paru kilo ni asa toktong marlas niroha nakpe dilele di baporsuk-porsuk diburui jala dibunuh manang dipamate nasida didok dibaheni marlas niroha mahamu akka banua gijang dohot pangisina buasa mampu nasida majauhon asa marlas niroha alanunga di ida nasida jonok nama hamonangani alanunga di boto nasida otik nama tikkina ima tikkin yak kapangasupi salpu matikkin nasidai jala hamonangan nama ujung ni haporsuhon naniadupan ni akkana porseai hamu akkadongan saha porseaon naktuganup pita marsada-sada di jauh dohita asa marlas niroha boy dorado honotta morado marlas niroha di tikyon adong naung di PHK adong nasuboy be mangula-ulaon na kape disuru marlas niroha parjolo marhite na marlas niroha roha dohot pikiratta gabe tiyur dang makulum manang kalut torang marohat tamamereng akalangkah-langkah nanaing si tempuhotta musek napaduahon daktaboto dalan manang sakap ni debata di bagasan ngulutta ay songod daw ni langit doho tanooddo daw ni dalan ni debata siya dalatta pikiran ni Jahoba siyan pikiratta napatuluhon oti nama tikki ni nama saon debata sedang bertindak jala proses nama nuaing aleros dipakai tuhatta dohita laho manak kamonak koni marhite na dohot hita marsitutu mendukung posko peduli COVID-19 baik na pinajongjong ni Huriatta HKBP Serang songoni na pinajongjong ni Huriatta HKBP Maranata Cilegon marhite akka panitia dohot parhalado ni Huriatta sude mahita kamang inang ruas ng parhalado ni Huriatta mangalehon rohat tadi parsidohot berpartisipasi di ulaunon itap ni daboy tarleho kita dolehonota dakpola pay teotta jolo marlobi-lobi na dihita asa mangalehon manang menyumbang naksian hahurangat tape ikon mampu dohita mangalehon ikon mampu dohita menyumbang halak naung majalo asiniroha na siya Tuhani ikon gabe para siroha do halak nang majalo pasu-pasu siyan tuhatay ikon gabe pasu-pasu do manang gabe saluran berkat di ngoluna
Alani di bagasan las ni roha mahita paimahon hamonangatta huhut mangulahon aka ulahon aka nabui tarulahok kita songon halak na porsea marhite ha porsea tai boy mahita rap paujukon sa luhut aka namasa na taadopi nuaing. Alani taedehon ma hamonangatta taedehon ma haluota nasian Tuhani. Amen martangi yang mahita. Kupuji kami, ho Tuhan debata manami, naung palwasok kami, tumangihon hatam nagabi barita nauli di bagasan ngulu nami. Apala di minggu sadarion, di minggu kantate, ditogi hokodo kami, mangedehon haluaon nasian hoi. Atong ima Tuhan, hupatuduhok kami di gulmit ni ngulu nami, marhite akkapakubasyon nami, marhite pakirimon nami, aporsyaon nami, dohot holong ni roha nami. Pargugoy mahami ganup marsada-sada, laho mangulahon, dohot makanguluhon hatami. Tuhan debata amanami, pasu-pasu masaluhut, akaruas ni uriami, lehon gugu di kami, lehon hahipasod di kami, lehon kemampuan di kami, mangadupi akan amasa na hodupi kami, ditiki sinuain. Asapos roha nami, pabuwa proses hamunangan nami manuaing, di bagasan partikyan nami sinuain. Pasu-pasu makaruas ni huriami, siyan na met-met, aka sekolah minggu, remaja na poso, dewasa, aka ama nami ina nami, sahat tua kalansia. Oh matuhan toktong mangalehon las ni roha di ganup kami, marsada-sada. Atong Tuhan debata ama nami. Pasu-pasu mahami ganup, suang-songon na marulang tahun, di bagasan sa mingguon. Oh matuhan na mangalun ay pason, gadyan ni umur, dohot akalas ni roha, dohot na masu-masu rumah tangga, niakan marulang tahun pernikahan. Atong posdorohan nami Tuhan, paborhaton mo mahami markite, barita na uli na pinasahat mi, madalani ari-ari perdalanan ning ulo nami sa mingguon. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan na, martangiak kami tuho Tuhan, asiro hamdi kami, tangihon ma tangiang nami. Amen. Maredehita sian buku edeta nomor 125 ayat 122 laos tapasahat mapilian ni rohat tabi.
Eddehon hamuma eddenai baru di Jahuba, marhite na marpanarihon tuak tadongan, tarlumobi ma alani mara COVID 10 sia sinuaengon, rohana takkas masiatoan dinasa parosorion ni dongan, masih tukolad dohot masih tupakan, asa unang adong namadele, jala talu binahen ni mara COVID 10 siaon. Hatani debata nama dok di Rom 12 ayat 15. Marlas ni roha mahamu rap dohot akka marlas ni roha. Jala tangis mahamu rap dohot akka natangis. Saleleng di portibiok kita, ikon adopatta do paruk ilon. Alani toktong magomos si tamanilop hasitongan di hatani debata. Songon Tuhan Yesus na manaluhon pangujudan di sibolis di alonghonan. Maporus do sibolisi siya jolona. Ikon marujung do si taonon, jaladak tagamon lawason na akka si taononi, torus manusai nolutta. Alani i, toktong mamarbenget ni roha. Unak talu, tuksura pe macay porsuk, jala posa si taononi ay say marujung doi bahenon ni Tuhatta. Tatangiyakon ma piliatta ale debata amanami na di banua gijang odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na sa ulibasa na maulihutus upasatami masiyan na nilehon mituhami pilihan nami tuho say jalo may gabiwap na hutsus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asal para seyak kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalamu taddahami gudang ni silehon-lehon mitu kami asalam girgir hami maddok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Manami na di banua gijang say pinarbadia magoharmo say Roma harajaonmo say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang
Lehon matuhami sadarion hangoluan siap hari. Sesama dosa nami, songon padesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamua pasu-pasu ni Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Parhobas ni huriata di bagasan mingguta sadarion pasahaton tuhita saluhutna ruas nang parhalado ni huriata. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Horas Moliate. Sagale boan sinondang tuna holomi asa margogo muse